Il est des soirs où le vent des plaines porte plus que l'odeur de la poussière et des herbes brûlées par le soleil, il porte aussi les secrets, les serments oubliés et les trahisons cachées. C'est autour d'un vieux feu, là où les cendres murmurent encore, que commence notre histoire, une histoire de pouvoir, de serments brisés et du prix que l'on paie quand on trahit ceux qu'on aime. Le crépuscule étend son voile sur l'enclos, les bœufs, fatigués, rejoignent les kraals. Les guerriers Masaï rentrent, leurs lances luisant sous les dernières lueurs. Sambé, le gardien du feu sacré, s'agenouille. Ses mains expertes nourrissent les braises avec des brindilles de bois d'olivier. Derrière lui, la silhouette du vieux roi Olané se découpe dans la pénombre. Drapé de sa chuka rouge brodée de perles, le roi observe sans un mot. Le crépitement du feu semble dialoguer avec ses pensées. Autrefois, ce feu représentait pour Olané la force du clan et l'honneur de ses ancêtres. Aujourd'hui, il ne voit plus que sa propre peur, la peur de perdre son trône, de devenir un vieil homme que plus personne n'écoute. Quand la lune grimpe haut, Olané sort en secret. Ses pas le mènent jusqu'à l'arbre des ancêtres, cet acacia tordu dont l'ombre a vu naître et mourir tant de chefs. Là, l'attend Nolati, un jeune guerrier au regard impatient. Autrefois, Nolati honorait chaque parole d'Olané. Aujourd'hui, ses yeux brillent d'ambition. D'une voix grave, le roi rompt le silence, le peuple murmure, Nolati. Certains disent qu'un nouveau chef doit être choisi. Nolati, surpris, hésite. Olané s'approche, ses rides creusées par l'inquiétude. Je te donnerai plus de pouvoir, Nolati. Mais tu dois m'aider à faire taire ceux qui parlent trop. Ces mots, prononcés sous l'arbre des ancêtres, brisent un serment ancien, un serment juré jadis par Olané, ne jamais trahir la confiance du clan, quoi qu'il en coûte. Le vent souffle fort, comme pour rappeler au vieux roi le poids de sa parole, mais Olané détourne les yeux, prisonnier de sa peur. Anké, la fille du roi, ne dort pas cette nuit-là. Ses pas l'emmenaient par hasard près de l'arbre. À travers les branches, elle voit son père murmurer à Nolati, et comprend qu'un complot naît sous ses yeux. Son cœur se serre. Anké aime son père plus que tout, mais elle sent que quelque chose s'effondre. Elle entend le vent porter des mots qu'elle n'aurait jamais dû entendre. Point faire taire. Elle recule, le souffle court, comme frappé au ventre. Au lever du jour, Anké retrouve Sambé près du feu sacré. Ses yeux trahissent la peur. Sambé voit qu'elle cache quelque chose. Que as-tu vu, Anké demande-t-il, sa voix calme comme l'eau d'un puits. Anké hésite. Peut-elle trahir son père? Peut-elle confier à Sambé la vérité? Les flammes dansent entre eux, comme pour porter ces mots au-delà du silence. Mon père. Il a promis le pouvoir à Nolati. Pour faire taire ceux qui parlent, Sambé baisse la tête. Il a toujours cru au roi. Mais ces paroles brisent en lui la confiance qu'il portait comme un manteau. Les jours passent. Dans les kraals, autour des feux, les voix s'élèvent, on parle de bétail volé, de guerriers menacés, de jeunes hommes disparus. Le nom de Nolati revient trop souvent. Le roi, lui, nie tout. Mais son regard se fait fuyant, ses mots se font secs, le clan sent que l'équilibre se brise. Même les anciens, d'ordinaire respectueux, se taisent d'un silence lourd comme la pierre. Un soir, Anké ne peut plus garder le silence. Sous la grande hutte du roi, elle ose parler. Père. Pourquoi as-tu trahi le serment? Olané, surpris, la fixe, ses mains tremblent. Il nie d'abord, puis la colère monte. Tout ce que je fais, c'est pour protéger le clan. Mais Anké voit bien que son père ne protège plus personne, il protège seulement son trône, sa peur de vieillir, de disparaître. Ses yeux se remplissent de larmes, le roi détourne le regard. Pour la première fois, il semble petit, vulnérable. La nuit suivante, Nolati et ses hommes passent à l'acte. Un ancien du village, trop bavard, est battu près des kraals. Le feu sacré est souillé par des cendres froides. Laissé en signe de menace, Sambé découvre le feu profané, son cœur saigne. Le serment du clan a été brisé, et les esprits le savent. Le matin suivant, Sambé, Anké et quelques anciens rassemblent le village sous l'arbre des ancêtres. Les visages sont graves. Le vent est presque immobile, comme s'il écoutait. Sambé parle d'une voix forte, le roi a trahi le serment. Et maintenant, le feu sacré a été souillé, un murmure de stupeur parcourt l'assemblée. Olané s'avance, la tête haute, mais ses yeux sont vides. Face au silence du roi, Anké s'avance. Elle raconte tout, les mots entendus sous l'arbre, les menaces, la peur. Nolati veut nier. Mais son visage se ferme, les guerriers l'entourent. Sa trahison n'est plus un secret. Olané tente de parler, mais sa voix se brise, ses jambes fléchissent. Il tombe à genoux devant son peuple. Le roi est destitué, sans violence. Les anciens le condamnent à l'exil,
loin du village. Nolati, lui, est banni et part seul dans la savane, ses pas avalés par la poussière. Ankh reste, le cœur lourd. Sambé rallume le feu sacré, récitant les prières des ancêtres. Le vent reprend enfin sa course, comme si le village pouvait de nouveau respirer. On raconte qu'Olané mourut seul, loin du feu et des champs, et que son dernier mot fut un murmure de regret, car même le roi le plus sage devient faible s'il laisse la peur guider son cœur. Le pouvoir sans honneur ne construit rien, il détruit ce qu'on aime le plus, jusqu'à ne laisser que le silence. Et les cendres d'un serment brisé, il porte aussi les secrets, les serments oubliés et les trahisons cachées, c'est autour d'un vieux feu, là où les cendres murmurent encore, que commence notre histoire.